Jadi gimana, Po, jawabannya? Ah, aing nggak bisa jawab. Belum belajar. Hah? Emang ujian? Is, pertanyaannya susah banget sih. Enggak, Po, gampang kok. Apa aye kasih pilihan ganda? A. Empo juga suka sama aye. B. Empo sayang juga sama aye. C. Empo juga cinta sama aye. Dan D. Jawabannya benar semua. Aye pilih E. Ayo cobain, aku pengen permen. Semoga aja ya. Kita coba. Bola, boli, bola, boli. Jadilah permen. Wah. Bener-bener ulekan ajaib. Makasih ya Allah. Makasih kakek. Walau cuma seminggu nih keajaiban ulekan. Tapi semoga bisa bermanfaat ya. Amin. Wow, mantul nih. Mantap betul. Ya, sekarang minta pindahin ikan batin ya buat sekolah besok. Udah kayak prasmanan bakal ke sekolah. Ya mintain roti aja ya. Ya udah ya, Nya. Bola boli, bola boli. Jadilah roti. Nih, simpen buat bakal sekolah. Ngapain disimpen ya? Makan aja sekarang, kan besok tinggal bola-boli lagi. Iya bener. Oh, amazing. Semoga rezeki aye sama anak-anak aye nambah dan jualan gado-gado aye tambah laku. Secara kita kan udah ditinggal sama babe bertahun-tahun, ya. Sekarang dikasih rezeki, ulekan ajaib. Alhamdulillah. Jessica keluar. Sabar dong. Ayah kan lagi ngepangin rambut. Sekolah itu yang ringkes aja. Pakai dikepang segala. Tinggal dikaretin aja ribet amat. Hah? Karetin? Emang ayah gado-gado? Rambut ayah tuh beda sama rambut Fatu. Lu jangan kurang ajar ya. Gue gini-gini empok lo. Walaupun beda 2 hari. Heh, sesama anak angkat babi bowo, jangan belagu. Belagu. Heh, semua lagu ayah demen ya. Cuma lagu lu aja yang separesek. Udah, jangan berteman. Jangan berantem. Ini kok mau berangkat sekolah udah konflik aja sih. Tiap hari berisik mulu. Kali-kali yang adem. Kemarin masalahin sarapan, ntar masalahin belum ngerjain PR. Besok masalahin apaan lagi? Masalahin Bang Rajab yang ngomen mulu kayak netizen. Udah, ayo berangkat ah. Beh! Babeh! Babeh! Ye. Ayo jalan sekolah dulu ya. Oh, iya. Assalamualaikum, Beh. Assalamualaikum. Salam warahmatullahi wabarakatuh. Kagak berhasil ya, Bang. Udah pada gede-gede. Padahal abang ngurusin dia udah dari kecil, dari bayi mehas merah. Untung ada lo berdua yang ngebantuin Aye buat ngurusin mereka. Sampai bini Aye wafat 5 tahun yang lalu, Allah belum ngasih anak kepada Aye. Itu tandanya Babe Bowo disuruh Allah ngurus anak orang lain. Iye, pan ada aja orang tua yang kagak sanggup buat ngurusin anaknya. Itu bagian kita buat ngurusin mereka. Aye aja sama Bang Rajab sampai sekarang baru kasih anak. Kayaknya Aye harus cari pengganti bini Aye nih. Tapi siapa ya jodoh berikutnya? Mau Aye kenalin sama Mpok Umi nggak, Bang? Mpok Umi mana? Mpok Umi tukang gado-gado yang suka abang suruh Aye atau nggak Bang Rajab beli gado-gadonya. Oh iya. Kan waktu itu pernah ketemu ya? Emang dia nggak ada suaminya? Udah lama pisah, Bang. Dia kerja dan nyari duit buat ngurusin 2 anaknya. Bener-bener banting tulang. Hah? Tulang siapa yang dibanting? Tulang ayam. Itu istilahnya, Bang. Banting tulang itu kerja keras. Oh, begitu. Nabil, Jas, Fatu. Pada mau roti nggak? Ini roti mahal nih. Tumben lo makan begituan. Kan biasanya kan ayah makannya arum-arum tuh ya. Sekali-sekali kayak makan roti. Wah, banyak duit tuh. Ini roti dari ulekan ajaib. Hah? Hah? Ulekan ajaib? Iya. Maksud Pawas, Nya Umi ngulek adonan rotinya pakai ulekan. Kemarin pas maghrib-maghrib, ulekan ayah berasap. Sering keluar deh kakek-kakek. Terus dia bilang kalau ulekannya ayah itu dari batu vulkanik yang meletus pada tahun 1982. 37 tahun sekali, dia akan mengeluarkan kesaktiannya. Dan kesaktian itu hanya satu. Duh, limited edition dong. Apapun makanan yang kita minta akan muncul di cobe gado-gadonya Aye. Wah, lu kayaknya halu tingkat tinggi nih. Mana ada zaman sekarang penampakan kakek sakti gitu. Tahu nih, kalau lenong legenda aja ada ajaib-ajaibnya. Ya udah kalau nggak percaya kita buktiin aja ntar. Ya sekarang aja kita ke rumah Fawas. Jangan pada bolos. Ntar aja pas pulang sekolah. Ini roti beneran bisa dimakan? Makan aja. Aye mau coba lagi ah, ini ulekan. Bola boli jadilan. Aduh, makasih ya. Lu emang ulekan ajaib. Bisa ngebantu gue. Ngapain lo ngobrol sama ulekan? Pakai bilang makasih lagi. Daripada gua ngomong sama lo. Lu sama abang sendiri aja kagak ada sopan-sopannya lu ah. Abangnya aja kagak ada sopan-sopannya sama adeknya. Ngapain lu? Minta duit lagi lu ya? Ya, daripada gue minta kaya, emang lu pesugihan? Pinjem duit dong. Ya, kagak enak buntut deh. Baru buka, udah minjem duit-duit aja. Nih kacang mau bawa. Beneran diraup sama dia lo. Wah, punya abang kagak ada gunanya lo. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Nya, nya. Nya lagi ke pasar. Ngapain ke pasar? Beli softball. Hah? Softball? Ya belanja lah. Ngapain belanja? Kan kita tinggal ngulek sambil bilang bola boli. Keluar deh apa yang kita mau. Ini pada mau ngapain? Ngantri beras. Tuh abang lu katanya bilang ada ulekan ajaib. Mana buktinya, mana? Ulekannya mana? Ngapain? Abang mau buktiin ke temen-temen abang kalau kita tuh punya ulekan ajaib. Ya abang ember ya. Keceplosan. Udah, di mana ulekannya? Yang ngumpetin karung beras. Awas deh kalau abang lu bohong. Gak usah pakai ngancem kali. Udah jauh-jauh ya ke kampung. Katanya hoax lagi. Lihat aja dulu buktinya. Ini ayo buktiin. Bola boli, jadilah keren. Wah! Wah, beneran, awas. Banget, Ron. Maaf, Nyak. Teman-teman mau lihat bukti, makanya Ibu kesini. Tolong jangan diumbar-umbar ya. Ini rahasia. Awas, nanti kita ngobrol berdua. Ini anak-anak angkat Bang Bowo ya? Iya, ayo Jessica. Nabil. Sepatu. Hah? Sepatu? Sepatu! Iya, maaf. Bang Bowo baik ya, mau ngurusin kalian dari kecil. Lagi dong permennya. Jangan, nggak boleh makan permen banyak-banyak, ntar sakit gigi. Yaudah pulang yuk. Kalau mau permen beli aja lagi. Kalau permen murah gitu. Waalaikumsalam. Mas kok lancang ya bilang ini ulekan ajaib? Hah? Ntar kalau kesebar orang-orang pada tahu bisa dimaling, ngerti nggak? Buktinya, makanya jangan lancang. Masuk. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Anak babe udah pada pulang. Tumben nih pada telat. Maaf, Be. Tadi mampir ke rumah Fawas dulu. Fawas mana? Fawas anaknya Nyak Umi. Yang jualan gado-gado. Oh, ngapain lo di sana? Be, Hah? Sekarang Fawas punya ulekan ajaib. Hah? Ulekan ajaib? Iya. Maksudnya ulekan gado-gado? Kok bisa ajaib? Jessica, pan katanya Umi kagak boleh bilang siapa-siapa. Oh iya, ups keceplosan. Nggak boleh main rahasia-rahasia sama Babe. Sini ngomong, cerita sama Babe. Cepet sini. Hah? Ayo ngomong. Nabila dulu yang cerita. Kan Jessica yang duluan ngomong. Ya Jessica aja yang cerita. Ah, kelamaan. Jadi gini Be ceritanya, Nyanyi Fawas itu punya ulekan ajaib. Apa yang kita mau tinggal ngomong bola boli bola boli, jadilah permen. Langsung jadi Be permen. Hebat ya. Mungkin bisa minta yang lain juga Be. Kira-kira Babe bisa minta jodoh gak ya ke ulekan itu? Babe, kata Pak Ustadz gak boleh minta apa-apa, kecuali ke Allah. Iya, Babe cuma bercanda. Yaudah deh, lo makan siang sana. Oh, Umi punya ulekan ajaib. Untung pokoknya telepon, kalau kagak ini udah habis gado-gadonya. Ini gado-gado terakhir, Pok. Apa sih, Po, resepnya? Udah 2 hari ini, Aye beli gado-gado di Empok, rasanya beda. Ampe anak Aye aja demen makan gado-gado sama rujaknya Empok. Resepnya mah biasa. Cuma rezekinya aja kali yang beda sekarang. Assalamualaikum Pak Umi. Waalaikumsalam. Bang Raja, Bang Bowo, adik apa nih? Apa sih pegang-pegangan aja kamu nyebrang? Ayo sini, sini. Iya, Pok. Ayo. Adik api nih mau beli gado-gado atau rujak aye? Tumben, biasanya nyuruh si Ida buat beli. Hari ini spesial, Pok. Babe Bowo langsung yang dateng. Aye kemari bukan buat beli gado-gado, Pok. Cuman Aye nggak tega aja liat Pok kelelahan ngupasin buah sama ngulek tuh gado-gado. Ah, biasa aja kali. Semenjak Aye ditinggal sama laki Aye, Aye udah biasa kerja keras buat anak. Nah, itu dia, Po Umi. Aye mau ngeringanin beban Po Umi sama anak-anak Po Umi. Jadi, duduk dulu, Bang. Duduk. Ya sih, Po. Ayo duluan ya, Po, ya. Anak Aye kebelet pipis. Oh, iya. Ntar Aye anterin aja ya gado-gado ya. Makasih ya, Po. Iya, sama-sama. Jap. Gua deg-degan, Jap. Ada apa sih, Bang? Apa perlu nih Aye ngomong? Si Rajab mah dicatek nih. Ah. Mau ngomong apa sih, Bang? Aye. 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 Ah, ampun, si Rajab. Aye tinggal aja. Wah, Pak Umi. Aye pengen ngeliat kebun di belakang ya. Ah, udah buruan itu. Masih ditemenin aja kayak anak TK mau kamar mandi. Cie, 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 cie. Jadi begini, Po. Ini kembang putih apa krem ya, Po? Tadinya putih, Oh. kena debu jadi air butek. Begitu ya. Sebenarnya Aye Bang, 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 bang. Oh. Dimakan sendiri tangannya, lapar. Ya, Aye bikin gado-gado dah. Enggak, Po. Aduh. Maksud saya bukan ke situ. Apaan? Aye. Coba Aye tebak ya. Abang ada sesuatu gitu sama Aye? Betul. Atau abang ada perasaan gitu sama Aye? Betul. Atau abang tuh kayak Apaan? Maksud aku tuh kayak gimana ya? Kayak ada perasaan sayang gitu. Kok tahu? Oh, jadi bener ya? Kayak upacara, Bang. Ayo dilega. Sekarang ngungkapin perasaan Aye ke Empok. Jadi gimana, Po, jawabannya? Ah, Aye nggak bisa jawab. Belum belajar. Hah? Emang ujian? Is, pertanyaannya susah banget sih. Enggak, Po. Gampang kok. Apa Aye kasih pilihan ganda? A. Empok juga suka sama Aye. B. Empok sayang juga sama Aye. C. Empok juga cinta sama Aye. Dan D. Jawabannya bener semua. Aye pilih E. Kan ampe Depo. Ya gimana nih, Aye kagak bisa jawab. Ntar kalau Aye jawab sekarang, Aye iyain, ntar Aye dikira murahan. Begitu ya, Pok. Ah udah Bang, ntar aja jawabannya. Tuh, gado-gadonya pokannya aja sampai belum dibungkus. Iya, Pok. Ye, yang mau nembak mak aye KBKBG aja. Pok, ayo pamit ya. Aduh. Rajab! Jab! Iya, Tuan. Gimana? Udah beres masalahnya? Belum beres, anaknya nongol. Ah, siap. Misi, Pok. Emangnya Nyak demen sama Bang Bowo? Udah. Ah, lu apa sih ikut-ikut? Cie, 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 cie. Ya udah, sekarang Nyak mau ke pasar, mau beli cobek sama ulekan baru ya. Assalamualaikum, Po Umi. Waalaikumsalam. Jap. Aduh, ayo. Kalau kado sama ulang tahun. Gini, Po Umi. Aye ada kado istimewa buat Po Umi. Lah, Nyak kan ulang tahun kan 29 Februari, 4 tahun sekali. Itu pada tahun kabisat. Ya kok pas lahir Mimi nggak tahu. Iya, nikah aja kita kagak diundang. Pok, ini Pok, mukanya Pok, kadonya Pok. Hah? Cobek sama ulekan aye. Jadi, abang yang ngambil cobek sama ulekan aye. Abang yang nyuruh orang diem-diem malam-malam masuk rumah aye. Aye hampir nuduh abang dapat yang ngambil ini, Bang. Nyata abang. Hah? Jap, mulutnya nyerotos aja, kayak petasan jangwe. Jap, lo jelasin dia. Ayo ngeri digeragot. Jadi gini, Mpo Umi. Bang Dapa sama istrinya datang ke rumah Babe Bowo. Mereka mau ngejual cobek sama ulekan entu. Tapi Babe Bowo pernah tahu dari anak-anak kalau entu bendanya Po Umi. Begitu. Mana buktinya kalau Bang Dapa yang nyolong ini? Hah? Ini, Pok, foto-fotonya kemarin, Pok, ayam sama Bang Dapa. Ternyata bener, Icang lu yang ngambil. Ini, maaf ya, ayah salah duga. Yaudah deh, Bang Bowo sama Bang Rajab masuk. Ayah bikinin gado-gado spesial buat Bang Bowo. Ayah kagak dibikinin juga? Dibikinin, tapi buat Bang Bowo lebih istimewa. Yaudah, masuk yuk. Pok, lagi nyanyi lagu apaan sih, Pok? Kagak, ngarang sendiri biar kagak kena copyright. BTW, Mpok Umi kayaknya lagi sumringah banget nih. Kelihatan dari mukanya ceria. Emang lagi senang aja, karena akhir-akhir ini dagangan ayah laku. Lumayan buat tabungan sekolah anak-anak. Oh. Ini lagi jatuh cinta. Mimi. Wah, bakal berita heboh nih sekampung. Kalau Mpok Umi mau kawin lagi. Bang Kelly udah kepo Kania sekarang. Demen ngegosip. Ketularan. Yaudah, doain aja semoga ayah masih dapet jodoh. Amin. Nih, Bang. Yaudah nih, Pok, nih duitnya. Kalau jadi undang-undang ya. Ini sih, Pok. Satu, Nabil, gas. Ada mau permen nggak? Boleh. Ini pasti dari ulekan. Iyalah, ayo mana ada duit buat beli gituan. Nih. Tapi kok Fatou mingkem ya? Terus kenapa? Ayo ngomong salah, mingkem salah, semuanya salah. Apa yang saya lakukan semuanya salah di mata kalian. Dih, lebay banget lu. Biasa aja kali. Lagi bete sama siapa sih lu? Kamu juga dibetein sama dia. Ye, ayo bete sama elu, dan elu. Kenapa sama kita? Kalian semua kompak. Kalian pantas jadi saudara. Ayo kagak. Maksudnya apaan sih? Bentar lagi kan nyalu sama babe gue merit. Terus kita jadi satu keluarga bahagia. Tapi menurut saya ini keluarga bahaya, bukan bahagia. Bahaya gimana sih? Bahaya lah. Nyalu kan akan jadi ibu tiri aye. Dan lu tahu kan kalau nyatiri tuh suka kejam. Jangan sekati-kati lu, Nyai nggak kejam. Itu buat lo, tapi bakalan kejam buat gue, Nabil, Jessica. Udah. Waktu tungguin. Assalamualaikum. Salam. Ada abang yang paling cantik. Yang badannya tipis. Kayak apa? Kertas kebab. Tek liat gue. Abangnya datang bukannya disambut ah. Kalau mah disambit bukan disambut. Ya elah, mentang-mentang punya ulekan ajaib jadi belagu amat, Umi. Untung adi ulekannya selamat dari pencurian. Abang lu ini bukannya mau nyuri, tapi abang lu mau ngecek nih ulekan di kolektor barang antik. Kalau harganya miliaran kan lumayan, kita bisa kaya raya. Kita, ayah aja kale. Itu kan ulekan punya aing, ngapa ngajak-ngajak situ kaya? Jangan begitu. Kita harus selalu mengingat pesan almarhumnya sama Babe. Dia kan selalu pengen kita akur nih layaknya saudara. Jangan gitu. Nya sama Babe kan minta kita selalu akur layaknya saudara. Pret! So manis menurut anda. Yang selalu nyari masalah tuh siapa? Hei Cumi Asin, gua kesini datang baik-baik, lu emang kagak bisa dibaikin. Pokoknya kedatangan aing kemari mau minta banda emas miliknya. Banda emas siapa? Ini banda emas aye. Yang punya nya kan udah lu gadein dari kapan tahu. Ah, digadein juga kagak seberapa, banyakan yang ada di lu. No, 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 ini tangan no, no kalung no. Pelit amat. Wah rawon, aye bilang nih. Ini banda aye boleh beli sendiri sama penghasilan dari laki aye. Yang punya nya udah kagak ada lagi sisanya. Lu jangan bikin aye marah. Tangan aye sekali tepok, 10 nyawa hilang. Emangnya aye nyamuk ditepok, nyawa hilang. Pacarnya Mbak Lampir. Lu mendingan berdua nih, jangan sosok ngancem gue. Lu berdua sama keluarga kucing garong lo datang ke sini. Hah? Keluarga kucing garong? Hah? Keluarga lo tuh kucing kampung. Berarti aye kucing kampung juga dong. Aye pun keluarganya dia. Lo kucing dapur. Lo kucingnya kagak ada bulunya. Udah, sesama kucing kagak usah berantem. Lu bener-bener ya, ampe lu kagak mau ngasih tuh banda emas, awas aja lu, lihat aja lu nanti. Lihat di mana? Lihat di TV. Ah, debu asbak. Apa lagi? Kunyit asem. Teror belum selesai. Ih, apa sih? Teror apaan? Teror ceplok. Ih. Hah? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Gak usah ngebujuk-bujuk aye, aye punya prinsip sendiri. Dih, siapa yang ngebujuk? Hah, mau setuju sama kita apa kagak? Ya tuh yuk. Ini pan buat kebahagiaan Babe. Udah lama Babe nggak punya pendamping. Babe nggak perlu istri baru dan kita juga nggak perlu nyonya baru. Sotoy lo, emang lo tahu perasaan Babe gimana? Bisa aja sekarang Babe di depan kita tuh pura-pura bahagia, tapi di belakang kita Babe nangis di pojokan. Kayak bocah ketahuan BAB di celana. Ayah takut perhatian Babe berkurang sama kita. Apalagi kan Nyaumi kan punya Fawas sama Meme. Pasti Babe bakalan lebih sayang sama mereka. Mau lu kita tersingkirkan, terus kita diusir dari rumah ini, jadi anak gelandangan. Mau nggak? Jangan mikirin kagak-kagak. Waktu mah suka parnoan. Tahu nih, Babe nggak mungkin nyingkirin kita. Lagian, kita udah temanan baik kok sama Fawas. Anaknya asik tuh. Anak-anak, kalau kata Allah Babe jodohnya nyampe Umi, pasti bakal kejadian. Tapi kalau kata Allah kagak jodoh, nggak bakal bisa dipaksain. Udah, makanya nggak usah dipikirin ya urusan Babe sama Mpok Umi. Iye, kayak Bang Rajab sama Mpok Eka. Biar kate Bang Rajab kagak demen sama Mpok Eka, ya namanya jodoh ya gimana? Manis banget tuh bibir. Sembarangan bilang abang kagak demen sama Aye. Heh, yang nyatronin rumah Aye setiap malam Jumat Kliwon siapa? Heh, yang nungguin Aye latihan kosidahan dari pagi sampai lewat Isya siapa? Siapa? Ya abang lah. Masa sih? Kok gue lupa ya? Nggak, gue tiup angus lo. Anak-anak, Mpok Eka udah bikinin makanan iseng tuh, asinan jambu monyet. Kok ngomong monyetnya ke ayah? Ayo kita makan asinan jambu monyet. Yuk.